Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Pikal Tank ya teman-teman. Kali ini kegiatan kita mau mengikat burung lagi teman-teman. Kali ini burung target yang kita cari ya, burung kolibri ninja teman-teman, atau konin. Nah, ini kita sudah di lokasi teman-teman. Kita coba, mudah-mudahan poin sini. Konin. Oke. Oke guys, kita poin Cimade sangat banyak nih teman-teman. Ini betinanya konin teman-teman. Nah dia. Nah ini dia. Ntar saya fokuskan. Ini dia teman-teman. Betinanya konin. Oke, kita ambil dulu teman-teman. Itu dia hasilnya. Ini Cimade. Ini dia betinanya teman-teman. Kita masukin tempat dulu. Nanti kita masukin dalam sangkar. Dari bawah sangkar teman-teman. Jantannya belum dapat teman-teman.
Teman-teman, kali ini kita poin burung target teman-teman. Nih, ini dia teman-teman. Nah, bunyi itu ya teman-teman. Itu betinanya teman-teman. Ini dia betinanya. Ini yang jantan. Aduh, bulu ekornya tercabut teman-teman. Kelamaan di pulutnya teman-teman. Kita cabut dulu. Oke. Ini dia teman-teman. Bentar. Ini ada separaja satu ekor teman-teman. Ini koninnya. Kita masukin tempat dulu. Nanti kita masukin sangkar ya. Nah, ini dia teman-teman, kolibri ninja atau konin teman-teman, sangat cantik sekali. Nah, bisa dilihat, ini dia, kita poin betinanya 2 ekor. Oke teman-teman, kali ini kita mau cari lokasi lagi ya. Di lokasi ini kita cuman dapat 3 ekor konin ya teman-teman, 2 betina 1 jantan ya teman-teman. Oke, kita lanjut menuju lokasi yang kedua ya. Jadi banyak yang gak kerekod juga teman-teman, takutnya memori kamera kita penuh ya, makanya saya ngirit-ngirit nih sama ruangan penyimpanannya teman-teman. Oke, kita lanjut teman-teman. Oke teman-teman, kali ini kita sudah sampai di lokasi kedua ya. Jadi saya mau bersihkan burung konin yang kita dapat tadi ya. Sudah kasih makan. Bapak saya lagi pasang pulut teman-teman. Oke. Ini dia. Ikannya di batas dengan itu ini teman-teman. Ini dia. Kita lihat dulu. Oh, benar dia di sini teman-teman. Nah, ini betina ya teman-teman. Bentar, saya lihat dulu. Apakah ini yang sepasang tadi teman-teman? Ternyata bukan teman-teman, bukan sepasang. Nah, ini nggak usah kita kasih tanda teman-teman. Kita ambil minyak dulu, kita bersihkan. Aduh. Ini dia teman-teman minyaknya. Mudah-mudahan kita di sini poin lagi ya teman-teman. Nah, oke teman-teman, ini dia, ada 3 ekor dalam sini teman-teman. Bisa dilihat dia mulai makan teman-teman. Nah, dia bunyi-bunyi itu teman-teman, yang betinanya. Tuh jantannya teman-teman. Itu betinanya 1 di bawah.
Oke guys, ini dia korlap ya, kena pulut ya teman-teman. Nah, itu separaja teman-teman. Itu satunya betina.